Сайылык дьиэлэрин аһаҕас аанынан буорах сыта эмискэ аҥылыйбыта, холорук курдук өрө ытыллан, соһумар сурах тарҕанан барбыта. Күндүл күннүүн күлүгүрэ өһөн, сир, халлаан харааран ылбыта. Аат эрэ харата үөһэ көтөн, күөрэгэй санньыйа ыллаабыта. Күлэ-үөрэ турбут сайылҕа күөҕэ ол күн тута кэхтэн түспүтэ. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ харах уута аргыстаах киирбитэ. Лыахтыын сырсар кыра уолаттар чаачар сааларын кистии уурбуттара. Арҕаа, ыраах ыҥырар куораттар уот төлөннөрүн көрөр курдуктара. Чуумпу сайылык дьиэтин боруогун сэрии тыйыс тыала атыллаабыта. Улуу Аҕа дойдубут бар дьонун өстөөҕү утары турарга ыҥырбыта. Кананаада ньиргиэрэ сир иэнинэн ньирэйдэ, этиҥнээҕэр да күүскэ сааһы быһа дуолаһыйда. Өһүөннээх өстөөххө үрдүгэр далбыйда. Сил халлаан оҕо өлбөөдүйэн ылла. Бэл диэтэр киллэрэн чох курдук кытарда, хараҥа буруо туран халлаан сабардаата. Туох баар чирэстиир, уордаах күүс тибиллиэ. Икки сэрии тигирэхтиир, кырдьык иһин охсулла. Киирилэр атаака Кыһыл Армия буойуннара. Дойдубут илиҥҥи быыһыгар кыыдааннаах кыһыммыт баранна, чаҕылхай сааскы халлааныгар үөрүүлээх сурахпыт тарҕанна. Аҕалла мөлүйүөн сүрэҕэр өр кэмҥэ кэтэспит кэмнэрин, хаамтахтаах өстөөх сиригэр тиһэх кананаада ньиргиэрин. Бу бүгүн кыһыл буойуннар Берлин куораты ыллылар, Рейстаах үрдүгэр тахсаннар Кыайыы знамятын астылар. Кытыастар кыһыл знамяттан аан дойду үөрүүнэн долгуйар. Ол тахсар саҥа күн уотуттан баттаммыт дьон аймах уһуктар.